Amen. Kalau orang gue lo nak halu kahapuha. Lo nak lo ni anak ni kibile thau. Kalau santa kita guru kusika pilu ni thau. Amen. Mila halika kupene lo hati kibule. Mekana. Kona leba bare tanzungore. Rehatte mithala yabo. Rite reba kwa tele kampore ba menule. Amen. Yarung hangkasinya. Kwa natata horba ba menu. Araba yemudimu. Mudimu wabu ikanyo mudimu ori ikanya moko yana mutusi motika tikeng. Ukhogile boraro na moribataulo mona gentse dithata. Magona ngole buima Kristo wa botshelo. Nako ya hita Kristo wa botshelo ra. Ha batho ba le babedi bana ba pitika ba gana malemo ya Kristo yo kutwela botlhoko. Mme wa bana gole molemo le batshwanedi go ipiletsa yo moago yo la pileng Kristo wa botshelo. Jaona re nthapama ya letsatsi re hano monghadi mongalobopo. Re gopotse matheka a kileng a kgaoga rra. Dipelo tsa di keng tsa kitima. A tumela montle go baka yo molemo kgosi ya Israela. Ba me ka lebogo la gago Kristo wa botshelo. Le ba ba santseng ba le kgakajana ba temele o ba telle pele Kristo wa botshelo. O ba dise o ba poterara. O ba nunutse thapama ya letsatsi monghadi mongalobopo. Lo ana mahago a tla tswang hano rra. Ebe le kanone ho le ka thata ya gago. Ha se go ruta bothale le ha ile kitso rra. Re lwapa ya lo re solohela. Maineng ya rara le ja morwa le ja mo botshepo. Amen. Ufitela kimona kamato. Ufitela kimutara kanito. Andika kitobo hamurena Jesu. Ufitela kimona kamato. Ufitela kimona kamato. Ufitela kimutara
Hallelujah. Re a leboga moruti ha o setsa go re bulela ka thapelo. Amen. Hallelujah. Re tla bo re netse le ka ba mangwe le ba ka bule. Re tla bo re ra go tlhompha moruti go tswa ko phuthegong ya Khakea gore e tla rame ka lehoko go re bulela tota. Amen. Go tswa ka ha kereke mo boemong jwa kereke ya BCCZ. Re tla bo re netse moruti go tswa ko phuthegong ya Khakea. Amen. Ba gaetsho ra go phuthologa ko re ra go phuthologa tota ke tsa ke re ra utlwa hela ja ka e sale maabane go buiwa ka mmarona memma mogadingwane before ke monela re utlwile gore gatwe ona le more than 33 years a tsena tota a tsena Bethlehem a tsena a le mo Bethlehem more than 33 jaanong wa pere diaparo tsa Bethlehem o di heleleditse ke sone se ne go kutwa gore bangwe ba apare ba ba apereng rotlhe wa aparela se sengwe gape ke utlwile maabane ne go supiwa gore mongwe nna a belaela gore o tshwanetse ba sa kolote ope. Amen. Ke gore ha o bua ka mahoko ha o phuthologe tota ebe o reetse sentle go tseeletsa mo go ene go agwa ko pele o itse ka mmamwe ga dingwane se go builweng ka ene ka ga sone gore etle o tsepame sentle because le rona re godile a bo ra golela mo tlase ga gagwe re sa itse le ha ile sepe se se ka tswang khotsa ana le sone kana bolelwa ka sone ko ntleng ga se se boletsweng. Amen. Le phutulo ga tota lene a ye go nna jaaka banna le basadi ba ne ba tlhaloganya gore go ne go tweng ha santa a tshwana le rona betho ke tla bo ke go neetse moruti wa me gore etlo wa me phuthego e itshepisitsweng ha ka le hokola khothatso mo le hatsing le la rona la kana. Amen. Ka khorasio re tla bo re mo emeletsa ka yona.
Hallelujah. Ga tshwana go nna ba re neela moruti go tswa Khakhia ba sa tlhalose gore moruti mang gore batho ba tla ba ntlhaloganye. Hallelujah. Ba ka lengwe sa ntlha ke kope maitshwarelo go ba ke le private ke na le flu hela e nkgateletse mme ka moso ke tabe ke siame sentle ke tshwana le moengele yo ne re ha Jesu a tlhatlhoga go te diaparo tsa go ne di tshweu di tshwana le kapoko. Hallelujah. Leina la me ke bidiwa thuso ya one Carlos Khotle go tswa ko motseng wa Khakhia ba ka lengwe mo khotleng ye go molongwa. Hallelujah. Amen. Ke moruti mo kerekeng ya Bethlehem mo branching ya Khakhia ba ka lengwe. Hallelujah. Mme hela re a leboga mo modimong. Hallelujah. Le ha maro na robetse re leboga modimo ka lebaka la gore ditlhabi di ne di mo pitlagantse. Hallelujah. Amen. Ni modimo a bona gore go botlhokwa gore a golole moa gagwe o tlogele go boga. Ha Satane ena na ikgatla ka kana maya gagwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ni modimo a bona gore go botoka gore moa one o se kwa boga. Hallelujah. Amen. Ona le mina thoko o mongwe o re tshwana hela le bojanjo bo thunya moso. Hallelujah. Mina thoko wa re rotlhe re wela bubipo. Hallelujah. Amen. Le rona tsele ma rona tsamaileng ka yone ba se le rona re tsile go robala mo re tshwantse re go itse re be re go tlhaloganye. Hallelujah. Amen. Gore hela jaaka Jesu ana tla rumilwe ke modimo mo lehatsheng le go tla go dira tiro ya gagwe mme re la e hetsa. Jesu o na robala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Satane o na le go ikgatla ka mmele wa rona ni moa wana ka se ka o dire se a ba ipola gore ke moheng. Hallelujah. Amen. Modimo ke ene morekolodi wa botshelo jwa rona ke ene o tsebang tsotlhe wa so modimo ka Jesu. Re tshwana fela re tshwana fela
je babenkuzwa ke abekona wethi magathule wethi magathule iphayela bamebezwa Retwana fela libuja Retwana fela libuja Tunya momuso Tunya Tomusiwa wajiwe Tomusiwa Aizibu Yuela Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Sempete wena yurate gamuluki Muluki waka Ahunte usisa baba Sempete lino Yesu Yesu
Amen, amen, kagiso ya modimo lokwalo lwa modimo ke mo go Timotheo wa bobedi temana re etsa mo verse 7 yone ba le ga jana ke tlhabane ntwa e molemo ke tshegeditse sebaka sa tshiamo ke bulukile tumelo go tloga fano ke setse ke beetswe serwalo sa tshiamo sa morena moatlhodi wa tshiamo yo tla se nna yang mo letsatsing leno mme e seng nna ke le nosi e leng le bone botlhe ba ba ratileng go bona tshegelo ya gagwe kagiso ya modimo amen haleluya amen lokwalo lo ga Timotheo lo re bolla gore ha re dirile bolemo mo lehatsheng re santse re tshela jaaka Mme Max ana tsena mo tumelong ha ka tlhaela bakaulengwe o na tshelela modimo o ngona direla modimo ke gone re bala lokwalo lo reng haleluya amen ke bulukile tumelo haleluya amen mme a bona go tshwanela gore o tla nelwa serwalo sa phenyo go tloga hano go ya pele haleluya ka lebaka la gore o na ikanyega mo motumelong o na ikanyega le mo kerekeng o na tshepega o na tshepa modimo ha ka le satane a le ka mmele wa gagwe haleluya amen a hetolwa ke sepe haleluya amen a re ke bulukile tumelo ke tlhabane ntwa e molemo bakaulengwe a re sala ntwa ye re tlhabana gore le rona e re mogang ha re robala le rona re go balelwa dikwalo tsa go boloka tumelo haleluya amen Max tumelo ya gagwe e ne sa mo tlhabise ditlhong Max sa aparo sa Bethlehem se sena se sa mo tlhabise ditlhong haleluya amen o na sa apara Sontaga o na rera mahoko a molemo a botshelo haleluya ba tlhabane di batše ba Jesu ba bakaulengwe a re go boloka tumelo e Max o na e bolokile haleluya go le rona serwalo sa phenyo seo se tla tsaya gore tshwanela
Alleluia. Alleluia. A ska ra sala re tlhabiwa ke ditlhong mo motlhaleng wa ga Max jaaka na re ruta go tsamaya le go dira tse di molemo. Alleluia. Tse tla reng ka moso di be di balwa ha di buiwa hape le ga batho. Alleluia. Go nna sesupo. Alleluia. Ya re ke tlhabane ntwa e molemo ke bolokile timelo. Alleluia. Mme a bona go tshwanela gore a go ba lokwa lo lo reng hao ke beetswe go rwala serwalo sa phenyo. Alleluia. Ale runa go go re diragalela bakaulengwe a tumelwe re a go ikuka ka mashetla. Alleluia. A se ka go re tlhabisa ditlhong. Alleluia. Gore mama se o robetse mo nako ya gompieno e ne le Bethlehem o na tsamaya gongwe le gongwe o na dira ditiro tsa Modimo. Alleluia. A se ka ra sala re kgobega marapo gore mma rona o ile ga go molato ya go tiro o e weditse go saletse rona. Alleluia. Gore tumelo ra go e tshegetsa jang gore mahoko a molengwa ra go a bolela jang hape le ga batho. Alleluia. Amen. Jesu ha ba mokgoba ba mo pateletsa bosula bongwe ha ka kgobega marapo ebile ha ka bona ope molato o na itse gore o tletsetsa gore di tla go diragala mo lehatsheng. Alleluia. Amen. Gakologela gore ha ba mo ita ha ba mo isa mo kgorong o na inela. Alleluia. Amen. Ale rona ha re patele diwa bosula bongwe le bongwe re a go inela mo tumelo re tsepame. Alleluia. Ne re boloka tumelo re bolela batho mahoko a Modimo a molemo a ka ba bolokang. Alleluia. Gakologela gore ha ba ra re ke a tsamaya ke gone ka mo Mpeteri o mmotsa gore tsela re tla itse jang yo mongwe o morara re bontsha rara go tla bo go siame. Baebile a teng ke e reng ga di sale ke nna le lona mo nakong ya lora gore ga lo nkitse. Alleluia. Amen. A re ga nka bone lo nkitsile le ene rare o tota lo mmatlang lo ka bo lo mo itsile. Alleluia. A se ka rata go sala re tshwana le banna bojona ba ile ba sala ba botsa dipotso gore tsela re tla itse jang. Mama se re ka editse tsela mama se re ne tsele sedi ra gore se ka ra boiha. Alleluia. Go bua mo kwa moleng go bontsha ba mo lehihi gore le go kolela Modimo le na le botshelo ebile le a boloka. Alleluia. Amen. Ba Bethlehem go motsegang. Alleluia. A dipelo tsa rona di ska tsa hudwe. Alleluia. Amen. Dumela mo Modimong gore ke tsela ya rona rotlhe gore ha re robala re tle go tsamaya ka tsela e. Alleluia. Amen. Peteri o na botsa potso ha Jesu a balala snare tiro ya gago e weditse ke gona o ka more tsela re tla itse jang mo gore re bontshe rara ba Bethlehem lo tla bo lo tlhokang. Alleluia. A lo santse lo tla go botsana dipotso. Alleluia. Gore mme tsela ya thuto lo a go itse jang. Alleluia. Gore re mahoko a molemo re a go tsamaya jang re a go isa jang ko bathong. Alleluia. Amen. Go motsegang ba Bethlehem le botlhe bao ba ba amegileng ka go robala ga Max. Alleluia. Mme kgang ke gore sheboga mo go ene ya gago e waditse. Alleluia. Go saletse rona ba re santse re tshedile gore mmele o kolela Modimo le ka ra le utlwa ra reng ka lona re a go dira jang ra go boloka tumelo ka tsela e ntseng jang. Alleluia. Amen. Mahoko a Modimo ke ya mo Bethlehem go motsega lo bolo go motsegele ruri e re le ka mosore a go ba Max ope
Alleluia. Amen. Di ke di tsa go di ska tsa heta marama. Hallelujah. Mo modimong ka Jesu. It is well in my soul. It is well in my soul. It is well in my soul. It is well. It is well in my soul. It is well in my soul. It is well. It is Amen. Re lebogela le go le sa tswang go tswa 2 Timotheo 4 verse 7. Ke tlhabaneng teo mo le mo ke dietse sebaka sa me sa tshiano jaanong ke lebeletse serwalo se morena tla se nnelang go tloga hano go apile. Ke go dira mo e seng e bong e le nna hela. Le botlhe bao ba ba lebeletseng go tla ga morena. Amen. Plate ya letsatsi la gompieno ba ratwa mo gara Kriste mo go 2 Timotheo 4 verse 7. Ya rialo. Le mo go botlhe e se nna hela. Le mo go botlhe hela ba ba ntseng jaaka lona ba ba lebeletseng go tla ga morena. Ba ga etsho sengwe le sengwe go ya ka ha le ka buang le barwa le baradia sione ka teng ba batla seng go moritiwo baruti ra le nela bo bishopo le di archi bo ba o kamedi le bo mma ba o kamedi le lona re a le nela botsaya gore le re tlhalosetse ka ga lebelole le re bolelle ka ga ntwa ye le bo le re bolella gore serwalo se re tla se rwala ka tsela ye ntseng jang le bo le re solohetse gore kana ha le re rona hela le ra le ba bangwe ba ba seonga. Amen. Re tla re le reditse sentle ra le nela baruti ba me ra le nela botsadi jo bo tlotlegang gore le bue le bana ba le bue le rona gore re go motsege le ruri re itse ka ga batho ba ba robala. Amen. Ka sehela seo ke tla bo ke suitetse botsadi gore bo re buise. Amen. Amen. Ke kutlela sebakeng. Ma ungangi hluluche esonge iswanye izamasia lapho ngobabise baba lapho ubabise baba unyiswe sempite wena baba sempite wena yorate
Amen. Amen. Monna. Awasimula kampo wawe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kine kiri dimela ntemba turis. Amen. Mutuha na kwa mwi. Kutomo kana kusuka dikholela kanti ga dina mahu. Amen. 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 Kana go ka nya gore go nga ha usuka dikhole o botsintse mahu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Re tswa khakala le gautshwanyana. Amen. Nna re tsara go khakgo gore re gakologele parware le barodi ya ditlhobolo. Kampare go pole parwa le barodi ya mogadingwane. Amen. Ke mana ya Bible ha re tsana gone ha ya re ke tlhabane ntwa ye molemo. Ke tlhabane ntwa ye molemo. Bible ye e boitshepo ya re ke di gate sebaka sa me sa tshiamno. Amen. Bible e supa gore a re ke godisitse. Ke belege ka baka godisa ka baka atisa ka baka tlogola tota. Di kokomana di tlogolwana ke tlhabane ntwa ye molemo. Amen. Ke lebeletse serwalo sa phedi sa rara wa tshiamo a se ntsholoeditse Bible ga e wala ha bona e se nnala ke leno e le botlhe a ikele sefapano
Amen. Ha o ka tsamaya go ba khutshanyane hala mo go batho tsone kare ga ke rate lo tlhoka go itse ka ga batho ba robala mpa go losetele mo pitlaganong jaaka batho bangwe ba ba sa itse go iragala Hallelujah. a ka ditsa sa dono ka ga ke na mmami a ke na ntare a re mmogo a ke ga ke na mme a ke na rre mara ke palelwa ke se ke se ka palang go se dira ga ke rata mme hela ga ke re ka thata ya modimo ke a kgona o kare baebele ya re ka ba ka wetsa ke boaditse sengwe le sengwe o godisitse a ba tlogola nako ya atamela Amen. nako ya atamela jesu a bo ipiletsa ka ba ka kulogalo ke le reng tlanko go nna lotlhe ba lo lapile baebele ya re ipelesang joko yame lo ithutegame o kare ga ba ramorago ya reng sene ya tla go nna eng ee lo tla bona moya ya lona tapologo lo tla bona moya ya lona phomolo go motseganthe batho le go motsegeleng ruri re hanohela ga go tla go baya dinao jaaka baebele e supa gore ha mo motsaganeng wa re tshela mo gone re na le go hegelwa re tlhogelela go a go nna ko bagodimo go keresete agileng teng Amen. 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 Baebele ya ngwari ba hileng ere se tlhare se ba sa gola ko godimo kwa go bankaleng baebele ya teng ere se tlhare sa teng makatla ba teng e ne le makatla ba botshelo a reng a godisa motho mongwe le mongwe nametsegantlheng re bua ka setlhare re bua ka motho yo a tlhabaneng ntwaye motho yo a godisitseng batho motho yo a tesitseng le one ba betlehema a tletseng ka ntwa ke ka ntlheng ya go mmamogadingwane Hey, hari di biu kongere ka bula phate. Amen. Le bona ha ba ya motho le borare. Ke yo go robetse ya no. Go saletse wena. Go tsa go isa pe. Ntwa ye mole. Hallelujah. Ntwa he mo ya re ke tlhabane. O tabogile lobelo la go la batshelo a kopana le tshotlego a kopana le boitumelo go ra kopana le dikgwetso tsotlhe tse nang ka kopana le tso a piteka go itlhelela ena go digela re di tshobolo na mesega tlhisi haleluya ha ile gore ke setogolo sa go rra ke a tle ke re ha ke bua ke le ko lapeng la ga mme ke ba re ke re ha mongwe setogolo a robala ha ke re batho ke ba ra ke re ke thoba ga mashori ka gore ke itse gore batho ke ba teng ba setse ba re ya re go tsamaya motho go sala mo setoro sa mogologolo sa dia amen haleluya ke ba ke botsa go pele ke bua ka maina a bona go le ka batho ke sa mmona amen na metsega ntlhe ba B-triple-CZ amen na metsega le go motsegeleng ruri ka mahoko a borerilweng a seleng a bua maloba le maabane le baruti ba banang ba re ramaloba le maabane ga re pharoganyo nabo se re ka se buela ka re re tila go lo neela modimo o nonohileng go lo agalala le go nna boswa mo go batlhe ba ba tshepileng keresete Hallelujah. Amen.
ya re mosiame wa tusiwa Bible ya 57 ya re mosiame wa tusiwa temana ga itse ya mosiame wa tusiwa mme batho ba le bantsi ga ba ke ba go ba mo pelong gore ga mosiame o tusediwa Bible ya boitshepo ya re motho ba tshabisiwa bogale jo botla go botse ga ntlhaeng ga re itse ka setlang malaba ga le go itira solo gore go te khwarwana ga re itse gore ba ba siamba bone ba tshaba go ba se tlile go mphitlhela amen go ba tlile go mphitlhela ke tla go tsamaya ka tsela gongwe ke sa eng go bona gongwe go salwang diphisi le diphisinyana Bible ya re mosiame wa tusiwa o tshabisiwa bogale jo botla ga o etsa go 18 ya re ke itse mekgwa ya motho mme motho o ke tla mo goga ke ba ke mo hodisa ke ba ke tsaya kgomo tsotlhe ke di busetsa mo go botlhe ba ba mo lelela baratiwa re tswa go utlwa mantswe a tswang go balwa aga a ntse go a lwa phate ka one mme e tla re ke se ke hete ka one pele ke kope moruti a bale temane nngwe le gore yone ke lebaganya ma Bethlehem ne ke tla ke ipankantse gore ye ke a go neela ma Bethlehem ye ke a go neela bana mo lapeng yana moruti ka lesego a batla go mpalla engwe yana ke a go bala ile wanela ke be ke nna hase nna ke rera ke motho o tse balang ga le be ke nna Hallelujah. Amen. Tata mafoko a mo le mo lekwalo la ga Johane chapter 17 verse ke tsa 6 7 8. Amen. Le yone a bala ga jana. Leina la gago ke le bontshitse batho bao ba lomolotseng mo lahatseng wa ba nnaya. E ne le ba gago mme wa ba nnaya. Mme ba tshegeditse lefoko la gago. Jaanong ba itse fa dilo tsotlhe fela tseo di neileng di tswa go go wena gonne mafoko a wa neileng ke a neile bone ba tshotse mme ba itsile fa ruri ke tswa go go wena ba bile ba dumetse fa o nthumile amen
Amen. Amen. Baratiwa ke lebagana Bethlehem ke solela mosadi mogolo ha le mopaka le buile gore o na tsamaya le rerela a le ruta motho a rumilweng kwa lehatsheng la rumilweng kwa go lone o na le molaetsa wa heta o dira ga ka heta itirela molaetsa ope o dirile o na o rumilwe mo lehatsheng mme ha motho a rumilwe o heta a dira se a se rumilweng ha tiro ya go a e rumilweng ha e wela o khutla a busetsa mosebetsi go go mo rumileng a re ne dio tsotlhe tso di neile ke di ba neile ma Bethlehem moruti tabuje ke go utlwe sentle ore no ntse o mo itse ebile no o tshela nae yaanong o go rutile dilo tse dingwe tse no sa di tlhaloganya o go rutile yaanong ha a tswa ka dikgoro go na le ko go Timotheo a re yaanong o gole le nnetekano ya batho botlhe go nena o se tsaisiwa tshupelong a re ke tlhabanye ntwa ya molemo ke bolokile tumelo yaanong ke setse ke iswa tshupelong ha le ba bana ba gwa a re le tie le nnetekanyo ya batho botlhe ka Jesu motho ya berekileng ha setsa a digela o bitsa bana berekana ba ke a tsamaya ke boela gae o na le pitlagano mo lehantseng la majako yaanong nako ya gore a boele gae e atla mo mantswe a tlogela le nare tsotlhe tseo di nthumileng ke di ba netse a go sampe go na le mongwe wa Bethlehem yo a re ga a nthuta re tshoko le godimo ga a nthuta gore Jehova ke modisa wa me a re ke di ba netse ebile ba tlhaloganya gore dio tsotlhe tsone nthumile mo go tsone ke di ba netse jaaka le tsene le tsame ke di ba netse amen baratiwa masaha a sa kgang ya rona ke e bokete ditsela di kgaogana a re yaanong le tie le nnetekanyo ya batho botlhe gonne ke setse ke isiwa tshupelong amen baratiwa mahoko a ma makhutshwane ga ke rata go baruti ba bantsi ga ke rata go jela baruti ne le go emela ke iteela motlogolo nna nampitsa malomao ke mo iteela saluti gore e re kwa ga tsamabe ke itse gore mo na go rumilwe o go dirile o na rumile gore ya go bua le batho ba kwa lehatshe la kwa kang ka kwa lehatshe la kwa lehututu o ba rute thapelo o le rutile thapelo o le tlogela le setse le re tshoko le godimo jaanong ha le ba bana ba go ba mo le ba re jaanong ke le tie le nnetekano ya batho botlhe go nna nna ke setse ke isiwa tshupelong ha o mina ke boela go ntshwanetseng
boni emme amen Ka o sa modimane wa batho. Hallelujah. Ka o sa modimane wa batho. Ba morana le modimo o tshile le nna. Go toga le go ema le nna ka re ke mo le molomo. Ka lebaka la gore ne yo re ntse mo motlagano wa go yo rapane mo ntweng ya go yo. Le nna na re ha ke tswa ko la hatsin la makala mantsho la tsela khudumela tšwe ga ke tsena mo kang a tla go nthuta amene. Modimo a tshwanela fatshe. Ha ke se gore ke bole ke reng ka lebaka la gore neo Bible go ha ya go pulwa ya ria weja ne shepele le tiamo le go boloka Modimo a tshwanela fatshe. Yena le shela ha bangwe yone bangwe le di moka ba shale mo gore o na le khurasa yo bua le modimo kayo ya na ke gore moruti wa mo free church wa metsing peace a lothe metsing peace motho mo ke ra tja kopele makisi mo yo a thola fast Itsuse moya wa me go swana le letsatsi go swana suela ka mamoso suela ikwele tapelo ikwele Katolo tsa sipiri di ta senoa Modimo a tshwana fa a re bokhutlo ba sebaka sane jalo sa thiamo se setse se atametse ke di letswa thata di modimo le tsa di siame ke buile fangele jalo ya tshwanetse mo merafeng yote jalo sebaka sane se fitile sa uri ke ikhutse Modimo a le magoro ba morena di bua ratega ha o bua ka setlhare se se godileng se le sewa ba mele ba sali ga mo le diphologolo ne di kwa moriti wa zone batho le ba ja maumo jelo a setlhare seo ba bile boitshepere ga ke ukwa sente ne se bua ka maumo a dinamune ne se bua ka maumo a di sweets ne se bua ka maumo a di lakela kana
a mereto a sekgowa baebile boitshepiwa ka gore nne le maumo a dikakanyo le megopolo yeo e beya batho modi wa tlholofase batho ba tla ka go mmotsa dikakanyo gore re ka dira eng ga go ntse jaana o ba neela mako gore ba tle ba ya go a dirisa modi wa tlholofase batho ga ba tswa matseleng o ba naya maumo a kgakololo modi wa tlholofase re tla se le re a tsaya kae maumo a re tla sa re tsaya kae maumo a dikgakololo a na a tswa mo setlhareng se se godileng modimo wa tlholofase ga rena mantswe ba role ba radiwa ga rena mantswe a re go motsege ba morena di modimo ka kgomotswe ye bua ka ke weditse sebaka same sa tshiamo aleluya amen o ikhutsise go saletse nna le wena modimo wa tlholofase ba morena di modimo o tshileng mo re Kriste Jesu re tsemelwa ke batsadi re tsemelwa ke dithito tsa dikgakololo tsa ifangele go tlhotlheletsa moya wa boitshepo mo ditlhareng tsa makapa kana mo ditlhareng tse di emeng tse di sekinyagang dithito di a robala ka go sa modimo le bathong ba role ba radiwa ga ke na mantswe ga ke ema ga kore ke ema ke roroma ka lebaka la gore ke setse le nna ke ntse hela ka monwana o o le mo hela ba go rona ba ile botlhe batsadi ba tsamaile go setse nna hela ke ntse hela jana mme ke itsheditse ka Jesu amene modimo wa tlholofase ba bona di mo tshileng ga ke na mantswe nna wa pela sela se mo ke sa re so mlandela Jesu so Hallelujah. Amen. Mo tle re go re ikokobetse mo marona a setsa yeme. Amen. Re na le thulaganyo ya nako ya lesome le bobedi ha masasa kgaogana barato mo ga Kriste botsadi bo bagolo ba tsenela ka konteng ga ntlo ka kwa ka 12 o'clock gore ba ye go ba thapelo. Amen. Mme ke sone se kgotsa gongwe re tla bong re lebile gore gongwe ka re ha ba setse ba ya go boa kwa re lebeletse nako ne re hitisela ile kgakololo gore marona re se ka ratwa ga re tla go mo kgaupetsa ya re 8 mme tla re ha ntse a tsweletse jalo barato maga ra Kriste e tla re hela re 12 o'clock gore bo re ema ka dinao go emeletsa botsadi gore be go tsena ka kotlo be go tsa thapelo. Amen. Ne le gore ke tse mme ka no ke tla bo ke hendetse go tsa ke busetse ka gore kgoreletse gore a tle go tsweledisa tirelo modimo go ya kanya mme re tla bo re go tlompetse sebaka marona gore o ka ema mo nakonyane ye setseng. Amen. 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 Ke dumedisa mo leine la Kgosi Jesu. Amen. Nna ke emela hela go ikgomotsa. Amen. Yana ne ke tsoga ke bona bagolo ba ema pele ga rona ke ne ke rile ke a go ba helela yaanong ga ema bagolo hela ke ntse ke tsenya tlhoko ka ha bile ke sa itse re nka reng. Amen. Amen. Ke batla go epela hela dipina tse pedi tsa tsalame tsa girlfriend ya me ne ke tsamaya le yone ga ke re o ntse ka halukeng yaanong ne ke re ke go epela dipina tse ne e tere ga re le hantwaneng ya neele ya triple a ba di opela Mama Maxine le motho yo ingwetileng ba gaetso gore ne le mogolo mme mo go rona no ka re ke ngwana. Amen. O ne tara na le swai amen. Yana ke batla go opela dipina tsa gago hela tsene ke tle go utlwa di nkopelela ha ke tsana ka kgoro ya ko Bethlehem. Amen. Se di la ka bone se tsa tsila
fotelwa ke matla lebaka la teng ke gore o ne a tshegaditse mamax o ne a itse go bua le motho amen mamax ba ratiwa e ne le motho amen e ne le motho o ne a re ruta yona a tsamaya bute-bute yona a sena modimo lope amen kgotsa modimo kgotsa ya jesu mamax kwa betlehema e ne le ngwana o monyenyane o ne a tsena ka 10 o'clock amen rona ga reta ka botho yena a re bo ngwana ka kana e tšhaile nna ke batla go boela ko motseng ke kama amen e ne le motho o tshegetsa nako ya kereke ba gaetso ke ne ke re ke le rama betlehema ke re le sekala lebalang molao wa lone le o neelwa kgotsa modimo le sekala lebala le o bohele mo thamong ya molala wa lona le o kwale mo sekwalelong sa pele ya lona kgotsa modimo kgotsa ya jesu kgotsa modimo o na le difela ba ratiwa tsana tsamaya ka tsone a iketile gaufi le morena gaufinyana le ga sefapano se bakisa etse ke phihela goba gaufinyana lebaka la teng ke gore ke tabogile pitse ya teng ga ena stop amen kgotsa modimo mamax e ne le motho yo rata mongwe le mongwe ga thoka ngwana a kereke o ne a eletsa gore tota ga itse gore o kareng gore ga mmona mo tseleng o ne a utlwa botlhoko a mo ata ka lerato amen kgotsa modimo sedudu amen e ne le motho o ratang batho ga sa go bone na a tshwenyega thata gore o kae amen kgotsa modimo mme ke ne ke re ke raya bana ba ga mamax ke re modimo ke botshabela jalona ke thuso ya gaufi mo talelong mo nakong ya gampieno modimo hela kone re o tshote re lo neela kgotsa modimo ke botshabela jalona ke thuso ya gaufi mo talelong amen mo lekwalo la ga Isaya la re le sekala boiha ebile le sekala kgaoga ga pelo a re ana o taledisa le ka gare ga ba bana kgotsa modimo kgotsa ya jesu ke ne ke re ke helele baruti ditsela e tere ba tsama o nana le lentswe le le reng ruri leng gapile pelo le hatshe le lente dumelang ke a tsamaya lona le sale hela sala mo motsong wa ga mamax ka kgotsa le go tshwaragana ga sia yo monyenyane yo e leng gore o santse a fidwa o sile banna le basadi le ene la se bone tota ke yo iphang boroto kgotsa modimo ne ke re le go motsegele ru amen ruri leng gapile pelo le hase kopa phutego e ka tsholetsega yone ya ntshasegela gore baruti ba tle ba tsenele ka ko ntlong ka go bakaodingwe go dirwe thulaganyo ya kereke amen mme ka tlhompho bakaolengwe ke yo tsamaisa ka kitchen ka ntse a goga jaso wa mme wa nthare kana nako ya tele yone ka e chaile yano ha ke tswa ha e tswa kwa bakaolengwe ke tla bo ke banela sebaka sa gore ba lusiele teng mme yano ha ba sena go diseela teng bakaolengwe e tla bo ke lo netse ha ke la go ema ke nna ka kgela bakaolengwe e tla bo yo tshitsegang a tsena bakaolengwe o tshitsega a tsena until gona le nako e le gore ke yone ke tla go le kganelang ka yone bakaolengwe haleluya amen o re tlanelwa
Boya nakadala. Ole
wa gago ka botlhe go rata ga gago ka godimo ga lefatsheng jaaka go le godimong ke neela Modimo se sa malatsi le o itshwarela ka rona jaaka o itshwaretse go malatsi go rona le o se go gele mo tsairong le o go le mo go busula go le puso ya gago le tjata le kgothalelo ka go sa bokotlo amen. Ka tsotsi motho a tlo go rotong ka thapo ya gago ya ga boela mabulong ba ka o sena kgakala le rona Boy, no blue.